Ring pratamaning kapitu tanggal 1 Januari warsa 2018, krama Hindu ring Dusun Yogaloka, Desa Sumur, Kecamatan Ketapang, Lampung Selatan, ngamargiang karya ngenteg linggih miwah pamlaspasan Pura Empu Aji. Malarapan antuk karya ngenteg linggih puniki, kaaptiang prasida nincapang srada bakti krama, nyujur kasukertan, jagadhita yoga iti caiti dharma. Nepet ring rahina purnamaning kapitu tanggal 1 Januari warsa 2018, krama Hindu ring Dusun Yogaloka, Desa Sumur, Kecamatan Ketapang, Lampung Selatan, ngamargiang karya ngenteg linggih miwah pamlaspasan Pura Empu Aji. Pamargin upacara ngenteg linggih kadulurin antuk ngamargiang upacara buta yadnya pamekas pacaruan manca kelod, sane kapuput Ratu Pranda Sri Empu Lokantara. Pamargin upacara kalanturang antuk mendem pedagingan, mendak Ida Betara, nglinggiang saha ngaturang soda rayunan sane kamiletin olih krama Hindu ring Lampung Selatan. Upacara ngenteg linggih wantah nglinggiang Ida Betara ring palinggih wiadin wangunan suci sane sampun kaplaspas, mawinan Ida kayun malinggih saha nyayubin krama irika. Silih tunggil panyuluh agama Hindu, Made Sumiarsa maosang, malarapan antuk pamargin upacara ngenteg linggih puniki, nyarengang krama Hindu pamekas ring Lampung, mangda sayan nincapang srada bakti sajeroning nyujur sandi jagadhita. Dengan adanya acara niki, pesan moral yang hendak disampaikan daripada upacara niki, meningkatnya srada dan bakti umat. Ke depannya terus, lebih bersemangat generasi muda untuk melakukan upacara keagamaan warisan para leluhur-leluhur kita yang adiluhung ini, sehingga menciptakan suatu masyarakat yang santi, anandam, bahagia, seperti tujuan agama Hindu, moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Sesepuh Pura Empu Aji Wayan Jagat maosang, Pura Empu Aji sane magenah ring Bukit Gunung Pancong kawangun daweg warsa 1971, malarapan antuk urunan krama Hindu irika, sane akehipun 20 KK, saha jimbar tanahipun 2.500 meter. Ring pangawitipun irika wantah kawangun padmasana kemanten. Nanging nganutin sareng panglimbak jaman saha panincap ekonomi krama irika, kawentenan palinggih irika kategepin malih nganutin sareng prabawan-prabawan Ida. Tahun 1971. Berdirinya pura itu? Ya, berdirinya mulai penganggihnya punika. Tahun 71. Ya, tahun yang waktu itu, yang pertama yang nyungsung itu saya ada orang 20. Ya, waktu itu. Sekarang sudah? Sekarang sudah menjadi 50 KK yang nyungsung Empu Aji Pura puniki, si pura ini. Dudonan pamargin upacara taler karamianin antuk makudang sesolahan wali. Saking Lampung, Ketut Sumadiasa, nguningayang.